sekali. Siapa yang berbeda dengan memberikannya untukku ya? Ya sudahlah, yang penting sekarang aku makan dulu. Keesokan harinya, nenek pulang lebih awal agak siang. Mumpung nenek belum pulang, lebih baik aku segera menyiapkan makanan untuk pulangnya. Siapa kamu nak? Kok ada di dalam rumahku? Andalah yang membawaku ke sini. Aku adalah keong mas yang kamu temukan kemarin, Nek. Apa? Kamu adalah keong mas itu? Bagaimana bisa? Aku dikutuk, Nek, oleh seorang penyihir. Kutukan itu atas keinginan saudaraku sendiri yang cemburu terhadapku. Kasihan sekali dirimu, nak. Kamu boleh tinggal di sini. Pada saat itu di kerajaan Kahuripan, Raden Inu yang mendengar kabar tentang Kirana merasa tidak bersalah. Dan dia mencoba menemukan kebenarannya untuk membela Kirana. Tidak mungkin Chandra Kirana melakukan semua ini. Pasti ada seseorang yang memfitnahnya. Aku harus mencari tahu siapa orang itu. Jaga kenakalan sudah cair. Lumayan cuma kerjaannya untuk Kirana jadi keong. Dia tidak jadi menikah dengan Raden Inu. Bisa kaya. Apa kamu bilang? Benarkah yang kamu bilang itu? Lo siapa ikut-ikut campur? Aku Raden Inu yang kamu maksud tadi. Jadi sebenarnya ini semua ulah Galuh Ajeng. Waduh, mampus gue. Dia sudah tahu semuanya. Kamu ikut aku. Raden Inu yang telah memborong kebenaran cerita segera datang ke istana Jawa. Raden Inu kenapa datang kemari? Maaf dan raja, saya mau jelaskan bahwa Kirana tidak bersalah. Kenapa kamu bicara begitu? Kamu tahu dari mana? Ini dia penyihir yang dibayar sama Galuh. Ya, itu benar tuanku. Iya, Bapak. Kenapa kaget? Dia ngomong kan sekarang Bapak sudah tahu semuanya. Kamu sudah memfitnah saudaramu sendiri. Sekarang kamu pergi dari istanaku. Pergi! Bukan aku, Mbak. Ajeng aku salah. Jangan usir Ajeng. Menyapa dari sini. Jangan pernah perlihatkan wajahmu di wilayah kerajaanku. Raden Inu, tolong bawa mereka berdua. Baik, tuanku. Setelah itu, Raden Inu membara mencari Chandra Kirana. Hingga akhirnya tiba di suatu desa dan dia menemukan sebuah pondok. Alhamdulillah, Kirana akhirnya jelas sudah siap yang tahu.